Atia! Me hanga tātou tētahi umu rā. Anei ngā rauemi. He pouaka parehe, he pepa konu, he pepa kirihou, he hāpiapia pūkāpia rānei, pepa hanga whare pango, he maripi toi, he kutikuti, he rākau kai, he rūri, he pene whītau, he rare ngohengohe, he pihikete tiakarete wīti. Mā te pakeke ka tapahia he tīrepa ki te taupoki o te pouaka parehe, ā, ka mahue mai he tapa. Horahia he papanga konu ki te pouaka me te taupoki. Whakapiringia he tapawhā pepa hanga whare ki te papa o te pouaka. Nā, tīkina te pepa kirihou ka takaia i te pouaka, ā, whakarapangia mā te hāpiapia, ka taroretia te mahana ki te pouaka pērā ki te umu. Whakarārangi ngā pihikete, kātahi rau atu he rare ngohengohe. Waiho ki te wāhi wera, haumaru hoki. Tītahangia te taupoki kia whakaatangia e te rā, mā te rākau kai me te hāpiapia e tau ai. Waiho mō te 30 meneti. Ki te rewa ngā rare ngohengohe, hangaia tētahi hanu iti pihikete ā, kaingia! Mīharo! Ka rawe! Haere ki darwinandnewts dot.